Dongkamukam town angbong multi utility building kekim kerang non anta tangtelang. Phuloni constituency angkang Tarabasa pathu aklam along ASDC amei kepaman. Don 250 sose arat atum ASDC along kachingbedun. Diphu Lumding adak atovarpi angbong along truck kachingthang ajok ongdung amotor kachington nang. Non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District Dongkamukam rongsopi along Ministry of Housing and Urban Poverty Alleviation 2009 lapen 10 aningkan apharman pen multi utility building kekim kerang pangchenglo. Labangso ahem kekim kerang ardi kedo jot ajok pini an arat atum kekim kerang ahem kelangdam chethor chethorlo. Bonsitame hem kethe ningkan isi kepatangpon nangji adim ningkan pho pleng-et ta kepatangji aphan contractor lapen engineer atum amang amun anta heman vangve arokom pusi ongdung arat atum pen pherangke atum kahumri dam ahut ningje rinti. Labangso ahem pini arni anta kekim kerang asai kedengde ajok mate kepatangtedet ajok keter ke-erlo lapen kangri kangkrang ahemsi pinchong ronglo puta pini an cheroktok arat atum ningje rinti. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom a-government pen labangso ahem kekim kepatangji aphan CEM pen ardi kepipon nangji aphan rat atum tovar cholang rintilo puta pherangke kahumri dam ahut pachinidun. Phuloni constituency angkang Tarabasa pathu aklam along don 250 sose arat atum Vosik niphai 19 arni ASDC rat chari asong along kachingbedun abirta KAT News along birta nangle. Prekjam rat chari asong pen ASDC asong along kachingbedun. ASDC rat chari asong along kedun arat pen kachingjepon ke ahokpet Hemprek kehang asong along dodun pen Hemprek kehang ansose pangtangdunpo pusi ningje rinti. Labangso amei along MLA barim Chandrakanta Terang, Chairman barim Daniel Teron, EM barim Sona Singh Terang, Sanjoy Killing pen chenglok penang ASDC asongja lapen klembangphu bangphi atum chetongdun. Non lapuson amei kedamtang achiklo angbong ata Chinthong MAC constituency angkang penta don 50 sose atum ASDC along kachingbedun abirta ta ripdunlong. Diphu Rongthang KSA Inglongpho asai hem along English spoken course Vosik niphai 18 arni pen kepangchengpon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Rongthang KSA Inglongpho asai hem along English spoken course JI Kathar pensi ingpuponlo. Bangso kangpupon amei along KSA meiphu Bijoy Bey pensi mei chariponlo. Mei along kachetongdun STF a-convener Saising Rongpi lapen KSA along kacherapdun abangphu bangphi atum chetongdun. English spoken course kethanji aphan kejaponji abang lake Diphu Govt College a-professor Philip Taro. Kethanponji abang Healing Hearts Project a-founder Sabin Rongpipi lapen alangli ari sangho atum pensi kethanponji aphan birta longdun. English spoken course kangpupon amei along JI Kathar pen lamthe kejaipon ke English alam ke kecharli kenangsot anuttin ta. Athe office asai pen chenglok IAS, ACS asatlang along anta kenangsot lapen pirthe angkang along kedamji aphan ta English alam kethek kenangsot pusi mei along jaitekang. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amei ingthu parik sina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Simplex Company pen Diphu Lumding adak kacheleng atovar kaselam pom ahormu keroi atruck tovarpi angbong Vosik niphai 19 arni kachingthang ajok ongdung agari motor kachington nang. Diphu Lumding adak Simplex Company pen Arlong Sangti keroi atruck tovarpi angbong along ghonta 2 sose kaheno ajok ongdung kacheleng agari motor kachingthang nang. Laso ajok pen-an abangphu bangphi atum Diphu an apor pen nangpale longvangvedetlo pusi birta ripdunlong. Bokajan Police Station keparlo angkang Vosik niphai 17 arni, arni tili 2 apor inut hili abeha klembang Khatkhati amekar karlitang Haidar Ali asopo Saif Ali aphan pistol pen pen Balipathar along police atum kenep kangnang. Balipathar angkang inut hile baha asai keklem abang hile kejorji aphan joijoi pen birta kelong atengsi COB, Sarihajan, 12 Garhwal Rifle lapen Bokajan Police atum chelangsi nep ingnangpon. Police arideng kachingnangchek along pen 22 pistol ebong 22 a-pistol amu, mu throk, magazine isi lapen ahok he atangka 2000 alo sika 8000 an arideng pen kelongpon. Police atum pen karju pater tok ahut kachethanpon ateng ke Sunday Bazar adung kedo inut Lalu Laskar asopo Akash Ali cheparjan Hafiz cheparjan Suresh aphansi keklempi pusi chethanponlo. Birta abang ke la-ansi kangtonpon-iklo, kardom.